Ya Habibi, ya Muhammad. Lillahi ta'ala wa hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jami' azwaji wa dzurriyyati wa jami' sahabatil kiram. Ila arwah jami'il anbiya wal mursalin, jami'il malaikah muqarrabin, wal fuqaha wal muhaddisin wal qurra wa ila arwah jami'il awliya wal masyariqil arba, khususan ila arwah Sayyidina Abu Bakar Siddiq wa ila manusia Khadijah bin Khalid wa ila Sayyidina Umar bin Khattab, ila Sayyidina Utsman bin Affan, ila Sayyidina Ali bin Abi Thalib, ila Sayyidina Hasan bin Zaid, wa ila arwah Imam Ali Zainal Abidin, wa ila arwah Imam Hasan Al-Basri, Sayyidina Saqat Imam Junaid Al-Baghdadi, wa ila arwah Imam Sufyan As-Sawri, wa ila Imam Abu Hanifah, wa ila Imam Malik, wa ila Imam Muhammad, Imam Syafi'i, wa ila arwah Imam Abu Hasan Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, wa ila arwah Imam Sanusi, wa ila arwah Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi, wa ila arwah Sultanul Awliya Syedi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, wa Syekh Ibrahim Al-Khalwati, wa Syekh Muhammad Zaman Al-Madani, wa Syekh Muhammad Arif Syarif bin Abdullah Kalambayan Al-Banjari, wa Syekh Syahabuddin Al-Banjari, wa Syekh Muhammad ibn Umar Al-Bantani, wa Syekh Zainuddin As-Sumbawi, wa Syekh Ali bin Abdullah Al-Banjari, wa Syekh Alwani Abdul Baqi Al-Banjari, wa Syekh Muhammad Salman Mulia Al-Banjari, Salman Jalil Al-Banjari, Syekh Sya'rani Arif Al-Banjari, Syekh Muhammad Sani Al-Banjari, Syekh Matarmiju Saleh Mahmud Al-Banjari, Syekh Zakaria, Syekh Ismail, Syekh Muhammad Nafis Al-Banjari, Syekh Abdul Samad Al-Banjari, Syekh Abdul Hamid Al-Banjari, jami' masyayikhina muallimina, jami' masyayikhina muallimina ustadzina, jami' walidina, jami'il mu'minin wal mu'minat, khususan ila arwah Syekh Daud ibnu Abdullah Al-Fatani, Syekh Abdullah, lahumul Fatihah. A'udzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikah muqarrabin. Ya Rahman ya Rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Baitullah faqad hasbiyallah la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa talabul ilma minal mahdi ilal lahdi. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah. Malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah kembali berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid yang mulia. Semoga berkumpul berjamaah beriktikaf kita di dalam ini masjid, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa merahmati dan meridai lawan kita barataan. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabatnya, zuriat-zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Kembali insyaallah bihaulillah wa quwwatillah wa iradatillah wa biiznillah. Malam ini kita melanjutkan kajian kita, sama-sama kita belajar. Nah, mengkaji kitab kandungan Ad-Durrus Samin di dalam pada menyatakan iktikad orang mukmin karangan Syekh Daud bin Abdullah Al-Fatani di halaman Bismillah, di halaman 46. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Ke-47, nah. Dan dihikayatkan bahwa adalah Abul Hasan Asy'ari munazarah pada satu hari serta gurunya Syekh Jubai. Dan berkata Abul Hasan, "Apa engkau? Napa pendapat pian nih?" Kata sidin pada ketiga orang saudara nang sudah mati ini. Apa kata pada tiga orang saudara mati, seorang nang besar lagi taat, dan nang satu lagi besar lagi maksiat. Apa nang pian kata pada ketika pada tiga orang ini? Nang satu mati lagi taat, mati seorang sudah ganal taat, lagi taat orangnya. Nang satu lagi mati jua nih, ganal lagi maksiat. Satu dari halus ganal taat haja mati. Nang saikungnya dari halus ganal maksiat, mati jua. Ada jua nang katiga mati seseorang itu, urang itu halus masih, kada sampai umurnya, yakni belum balig. Apa nih nang pian sebut? Nah. Lalu berkata Syekh Jubai tadi, yang muti'un, nang taat itu dimasukakan ke dalam surga dan diberi derajat, dan yang maksiat itu di dalam neraka dan pangkat di bawah nang bamaksiat tadi, dan nang halus di dalam surga, belum balignya mati dalam surga. Kata Imam Asy'ari, adakah sama derajat dengan nang taat itu atau tiada? Maka kata Syekh Jubai, tiada, kada. Ada sama. Nang muti itu berbuat amal nang saleh. Maka berkata Imam Asy'ari, ujar sidin, amunnya nang si nang halus tu pang, si nang kacil itu, inya baucap, "Hai Tuhanku, adalah nang aslah, nang lebih baik bagiku itu bahwa Engkau ganalakan aku, dan aku dapat berbuat amal nang saleh. Maka aku bersama-sama dengan saudaraku pada derajat." Kan ada nang ganal tadi, nya baamal saleh. Kemudian sesurga tuh, ya, dapat derajat nang tinggi di sisi Tuhan. Maka kata Jubai tadi, si Jubai ini, ujar Tuhan, berkata nih si Jubai, "Tuhan, aku ketahui bahwasanya jika besar niscaya kafir engkau." Ujar si Jubai, Tuhan tu tahu munnya ganal si kakanak ni kena kafir. Maka ujar Tuhan, engkau akan aku masukkan ke neraka. Maka adalah nang aslah, nang lebih baik bahwa engkau aku matiakan dikau pada waktu halus. Kaytu jua si Jubai menjawabakan nih pulang. Kena Tuhan berfirman, "Aku tahu bahwasanya ikam ni si kakanak ai, binya ganal kena bemaksiat, ikam ni kafir kena. Maka ikam binya kafir kumasukkan ka neraka. Maka nang lebih baiknya lawan ikam bahwa aku matiakan ikam pada waktu halus." Maka berkata Imam Asy'ari, "Amunnya bakata pang nang maksiat tadi, betapa pula segala isi neraka, hai Tuhanku, adalah nang aslah bagi kami." Nah, ini bubuhan isi neraka ni bagucap. Nah, "Hai Tuhanku, adalah nang lebih baik bagi kami sekalian Engkau matikan kami pada waktu halus-halus saja." Ujar bubuhan nang disiksa di neraka tih, "Mun nang lebih baik lawan di kami itu, Tuhan ai, pian tu matiakan kami di waktu halus saja, zaman surga." Itu lah. Ini kan mereka anggapan bahwasanya Tuhan tuh, nah, maulah nang baik dan lebih baik lagi. Nah. Lalu apa kata Tuhan, ujar si Asy'ari ini, Imam Asy'ari? Maka putuslah hujah Syekh Jubai dan diam sidin dan tercengang ia. Karena Imam Asy'ari merobohkan kaidah mereka nang mewajibkan silah dan aslah. Nah, baik dan maulah nang lebih baik lagi. Maka berkata ia, "Adakah bagi kamu gila?" Nah, katanya, "Tiada." Dan tetap terhenti, nah, daripada himar pada akidah, yakni pada tangga. Dan setengah daripadanya harus melihat Allah Ta'ala di akhirat di dalam surga bagi segala yang mukmin. Nah, setengah daripadanya harus melihat Allah Ta'ala di akhirat di dalam surga bagi segala orang mukmin. Nang kayapa melihatnya? Tiada kaifiat. Kada kaifiat nang kaya kita melihat nini pang. Nah, tiada kaifiat seperti melihat makhluk. Nah, dengan tiada berhingga. Tetapi telah sabit di dalam dunia melihat akan Allah dengan mata kepala bagi penghulu kita saja. Jadi tetap nih sudah, kalau di dunia nang melihat Allah Ta'ala lah dengan bigi mata itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam haja. Saja tu artinya kadada nang lain, sidin pang. Nah, nang dapat melihat Allah Ta'ala. Nah, waktu di dunia, ada di dunia sudah. Tiada seorang nang lain daripada segala mursalin dan malaikat muqarrabin. Para rasul-rasul berataan kadada nang melihatnya, akan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia. Nang dimapa melihatnya? Nah, berapa kali sudah diulangi pulang nah. Nang kadada kaifiat seperti melihat segala makhluk. Kayapa makhluk melihat? Kaifiatnya nang kaya itu kah? Kada. Kadada kaifiatnya, dimapa caranya, sarahakan lawan Allah aja, nitu aja. Cuma kita wajib meyakini. Nah, jangan dibambu setiap kawa nang dilihat, jan itu makhluk. Nah, pintar pulang nih. Kamana pulang maandak iktikad. Nah, itu bila kawa dilihat lawan bigi matamu nini. Bigi matamu nang baharu nini. Arti nang baharu, asalnya kadada bigi mata, imbah itu ada. Jangankan bigi mata, awak saurang aja asalnya kadada, imbah itu ada. Baharu dah nyata nini. Nah, Nabi melihat dimapa? Allah menciptakan penglihatan lawan Nabi kita. Nang dimapa kaifiatnya? Itu min amrillah, dari perkara Allah. Kada usah kita mikir-mikirakan. Nabi, Rasul terdahulu pada Nabi itu saikung-ikung kadada nang bisa melihat Tuhan waktu di dunia. Nabi diberi kemuliaan oleh Allah. Tugas kita napa? Maimani, mempercaya-cayai. Malaikat muqarrabin ni ja, sekelas malaikat Jibril kada melihat bisa lawan Tuhan. Mikail, Israfil, Ijrail. Nah, malaikat muqarrabin, malaikat-malaikat nang muqarrabin. Nah. Ini malaikat-malaikat khusus, ngaran malaikat-malaikat elit. Nah, ini aja kada kawa melihat jua. Para nabi rasul kada nang kawa melihatnya jua, nang kawa melihat sekung pang. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun orang kafir dan orang munafik tiada dapat melihat akan Allah pada akhirat atas kaul nang sahih. Ini kaul pendapat nang sahih, orang munafik, orang kafir di akhirat kada kawa melihat Allah. Lain kata orang Mu'tazilah. Orang Mu'tazilah ini berkata tiada dapat seorang melihat akan Allah Ta'ala sama ada di dunia atau di akhirat. Berartinya mendustakan Nabi melihat Allah. Maka bila orang ini mendustakan akan Nabi, kemuliaan Nabi, maka orang ini tagalincir iktikadnya. Lawan diri Nabi Muhammad itu sauting pun tidak ada sifat kurang, sifat tercela itu kadada lawan Nabi. Dan kita wajib meyakini satu sifat tercela saja itu tidak diadakan oleh Allah kepada Nabi Muhammad. Dan kepada Nabi Muhammad semua sifat terpuji, sifat mahmudah itu dijadikan Allah kepada Nabi Muhammad. Maka dapat melihat Allah ini sifat terpuji kada? Nah, ini keyakinan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jangan pina disamaakan antara kita lawan Nabi. Nabi ini makhluk nang paling mulia. Makhluk nang paling mulia nang Allah cipta. Kadada kurangnya, kadada. Kamil dan mukammil, terus disempurnakan. Nabi kada butuh kita untuk menyempurnakan beliau. Tapi Allah sendiri nang menyempurnakan Nabi terus menerus. Makanya Nabi itu kada butuh salawat lawan di kita. Kalau pang kita bersalawat, Nabi butuh salawat kita. Nabi kada butuh salawat kita. Kita nang butuh dengan Nabi. Coba bayangkan, malaikat-malaikat nang khusus ini datang lawan Nabi. Jibril datang, Mikail datang, Israfil datang, Ijrail datang, baampat datang lawan Nabi. Ujar malaikat, malaikat Mikail nih. Ujar malaikat Mikail, "Ya Rasulullah, tidaklah seorang daripada umatmu bersalawat kepada engkau, maka aku tidak akan mengangkat kepalaku sujud memintakan ampun atas dosa umatmu ikam itu sebelum Allah ampuni dosa dan kesalahannya. Sampainya diampuni, hanyar ku angkat kepalaku." Ini malaikat Israfil. Ujar malaikat Mikail, "Apabila sakali haja umat pian ni nang bersalawat lawan pian, ulun minta kepada Allah agar dicurahkan keberkahan dalam hidupnya." Han ayu. Ujar malaikat Ijrail, "Tidaklah orang ini bersalawat kepada engkau ya Rasulullah, terkecuali ulun akan mencabut rohnya dengan selembut-lembut cabutan." Model nang kaya maambil napa? Maambil rambut di gelapung nang linik banar, ujar kita orang kampung, nang lambut banar. Gelapung napa ya? Bugasari kah, Pak Abdullah? Dibuka ya bisa kelihatan sarinya ya lah. Nah, rambut tuh dari situ lah, gelapung ni licin banar diambil dah. Kada tarasa leh. Aku akan mencabut rohnya seperti aku mencabut rohnya para nabi, para rasul. Nyaman. Ini janjinya malaikat Ijrail. Ayo, mulianya tuh. Berarti mun kita bersalawat, kita nang pacang dapat ning ini. Kita nang pacang dapat ini. Riwayat yang lain menyebutkan bersalawat lawan Nabi 10. Ada riwayat yang lain sekali. Ada riwayat yang lain 100. Ada riwayat yang lain 1000. Ujar malaikat, "Tidaklah umatmu itu bersalawat kepadamu 1000 kali, terkecuali aku lihatkan kepadanya tempat kemuliaannya di dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ini amalan handak melihat surga belum mati lagi. Salawat lawan Nabi. Diungutakan baik-baik. Seorang tuh akan mendapat kemuliaan di ketika dia lah berwasilah kepada Nabi, berperantara akan Nabi, menyebut nama Nabi, memuliakan, membesarkan Nabi. Orang Mu'tazilah ini kada membesarkan Nabi. Inya menapikan Nabi Muhammad melihat akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tagalincir kada ini iman Nabi. Dunia akhirat jar seseorang tuh kada nang kawa melihatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang ngaran umum menyambat tabuat Nabi. Nah, maka itikad ini sasat. Faidatun, ini satu faidah, kata Syekh Ibrahim Al-Laqani di dalam matan Jauharah rahimahullah ta'ala. Fa khalaqa li abdihi ma maufuqun liman arada. Nah. Wa khadza liman arada bah. Maka adalah Allah Ta'ala ialah nang menjadikan bagi segala hambanya dan menjadikan segala perbuatan yang keluar daripada segala hambanya, yakni perbuatan nang ikhtiyariyah dan perbuatan yang ittirariyah atas mazhab Ahlu Sunnah wal Jamaah, seperti nang telah tersebut dahulu bersalahan kata orang Mu'tazilah. Perbuatan ikhtiyariyah bukan yang menjadikan, nah, tetapi perbuatan hamba bagi dirinya. Dan adapun yang ittirariyah itu ittifaq antara Ahlu Sunnah wal Jamaah dengan orang Mu'tazilah perbuatan Allah. Amun ya perbuatan manusia ya nang ikhtiarinya, nang diikhtiarinya tuh. Nah, itu kada dijadikan Tuhan ja, mun nang ittirari itu Tuhan dijadiakan. Nang kada diusahi manusia aja. Nah. Ini perbedaan pendapat antara orang Ahlu Sunnah dan orang Mu'tazilah. Dan lagi wajib kita iktikadkan pula Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi taufik, yakni menjadikan kuasa atas nang mengerjakan taat bagi segala hamba nang dikahandaki sampai kepada ridhanya dan kasihnya. Han gitu tah. Nya Allah jua, tak wajib baitikad kaya ini. Allah jua nang apa? Nang memberi taufik. Allah jua nang manjadiakan kuasa atas mangarjakan taat. Ini ngaran taufik. Taufik ini Allah nang maulahakan lawan si hamba untuk melakukan taat. Jadi kataatan nang kita perbuat, kaya kita tadi sembahyang maghrib atau sembahyang ba'diyah maghrib, atau kita tadi membaca Suratul Muluk. Lah, ni nang maulahakan gawian ketaatan nang kaya ini nih, ni Allah. Itu ngarannya urang dapat taufik. Bila rasa ikam nang manggawinya, kada dapat taufik ngarannya. Dapat napa ya? Nang ngaran dapat taufik tu ini, rasa diulahakan Allah berbuat taat, tu dapat taufik ngarannya. Mun rasa aku nang sambahyang ba'diyah maghrib, rasa aku nang bisa membaca surah Al-Waqiah, surah Tabarak, surah Muluk, surah Yasin, surah-surah nang lainnya. Asa aku nang bisa baamal saleh, asa aku nang bisa berkata baik, asa aku nang kaya ini, kada dapat taufik ngarannya. Zahirnya seperti orang taat, isinya luput. Ganal, kada banilai. Sampai hamba nang melakukan taat tadi, nah, dapat melakukannya. Itu karena diridhai oleh Allah, itu karena dikasihi oleh Allah. Kita tuh nah kawa sembahyang maghrib tadi bajamaah lah, kita marasa ini Tuhan nang manjadiakan nang kaini. Ini ngarannya urang ini mendapat keridaan Tuhan, mendapat kasih Tuhan. Tanda urang ini kada mendapat kasih Tuhan, nang apa? Marasa inya nang baamal saleh. Ini kada dapat ridha Tuhan, kada dapat kasih Tuhan. Inya nang dicari ini ridha Tuhan lawan kasih Tuhan. Itu nang dicari kita. Mun banyak amal, mun kada diridhai Tuhan jua, napa habar? Amal banyak, ketaatan banyak, tapi kada diridhai Tuhan. Dimapa supaya diridhai? Bujur-bujur maandak keyakinan, iktikad. Aku kawa baibadah ini, Allah nang manjadiakan, Allah nang manulungi, Allah nang mangawaakan. Tik. Jangan ditatambahi lagi, aku kawa nang kaya ini, Tuhan mananam anuakan ham ja. Mencucukupi. Tuhan berakan mencucukupiakan, kada pintar manusia. Seigian, ujar kakanakan, sebijian, seawakan kita nih Tuhan nulungi. Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah nang menciptamu, Allah jua nang mencipta segala perbuatanmu. Ayo. Nampak banar sudah lawan di kita. Kada percaya, kupur dengan firman Allah. Kupur dengan firman Allah, gelincir iman. Bila gelincir iman, kada sah amalnya. Nang mana haja. Belah jidat ikam nih, belah nang menyembah Allah. Iktikad tasalah. Jidat ini nah becatik. Kada di sini lagi, sampai ke sini nah. Kalinya napa? Tahi lalat wara. Beganal tarus tahi lalat. Mun guru beganal tarus jua tahi lalat. Nah. Andakannya di sini, kada di sini. Cara di sini sako min asaris sujud, ujar. Ini nang paling kita takutani. Biar sedikit amal tu tapi bujur. Bujur gawi luarnya, zahirnya, bujur gawi batinnya. Jangan di luar pina bagus, di dalam. Nang kawa maukur tu bukan urang, kita nang maukurnya. Dengan apa? Dengan pengetahuan nang Allah jadikan lawan di kita. Pengetahuan aja Tuhan menjadiakan di kita. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Kami ini kada tahu ya Allah kecuali apa nang Engkau beritahu. Malaikat. Ini bepiragah. Unda tahu aja. Unda tahu aja sampai ke dalam sini nah aku tahu. Rusak kada? Nah, lalu nang lahir sifat mazmumah lawan urang. Nang timbul ujub. Nang timbul hasad, nang timbul hubbud dunya, nang timbul kibir, kina kesombongan. Karena merasa beilmu. Ini nang Habib Abdullah tu mantap banar sidin. Nah, maanuakan, nah, anu syair sidin, qad kafani ilmu rabbi min su'ali wa ikhtiyari. Itu bapasrah dengan urusan. Urusan itu bukan masalah di luar daripada ibadah. Ibadah itu pun adalah perkara urusan. Qad kafani ilmu rabbi, cukup aja lawan ulun nih. Ulun nih cukup dengan Allah mengetahui daripada soal-soal masalah hidup ulun. Ikhtiar-ikhtiar ulun cukup aja. Bujuri. Dan demikian lagi Allah menjadikan azal, yakni kuasa atas mengerjakan maksiat bagi hambanya yang, nah, nang apa? Nang kahandaki. Allah jua maulahakan kuasa atas mangarjakan maksiat bagi hamba nang dikani. Jauhnya daripada keridaan dan kasihnya. Jadi kataatan sidin jua. Ni kajiannya nih, kajian balajar. Jadi urang nang bailmu tu amun inya terjatuh kepada kemaksiatan, lakas becabut. Apa pang jihit aku ni, la haula jua wala quwata. Ya Allah, ampuni kasalahan ulun. Lakas. Kada inya nang bagana pang. Ti hidin jua ja nang mulahakan, ayu ai, berandam ha. Nafsu tuh. Nafsu tuh. Ayu ai ulun ni jar. Pina galai tu laluannya. Mapang pang ulang, oh, nafsumu, bukan makrifatmu. Dan lagi wajib kita iktikadkan bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu menunaikan, yakni menyempurnakan orang nang dijanjikan memberi kebajikan seperti pahala. Nah, lawan orang nang mengerjakan taat seperti nang telah terdahulu sebutannya. Hampir ittifaq antara Asy'ari dan Maturidi. Dan kada wajib ia menyempurnakan nang dijanjikan siksa bagi orang nang mengerjakan maksiat, karena harus bagi Allah menyalahi sebab. Nah, harus saja bagi Allah menyalahi sabab, iya, tiada dibilangkan kekurangan. Nah, bagi sidin, tetapi bertambah kemuliaan bagi orang yang kemurahan itu dijanjikan nang jahat, kemudian di kemudian nang diberikan yang baik. Inilah mazhab Imam Asy'ari. Ini beda di sini aja lah lawan Imam Maturidi. Nah, dengan kata Imam Maturidi kada harus menyalahi janji keduanya bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena nang demikian itu membawa kepada kekurangan. Kada sempurna sidin jadi Tuhan. Nah, harus saja sidin. Hambanya taat ditimbainya ka naraka, masukannya ka naraka, harus saja. Ini kajiannya ilmu akal. Nah, ilmu tauhid. Harus saja. Nah, urang nang bemaksiat itu dimasukakannya ka dalam surganya. Harus saja. Kada wajib. Ini dalam kajian ilmu tauhid, ilmu syara. Nah, ilmu akal. Wajib, mustahil, harus. Berarti harus nih. Kesimpulan harus itu dua aja. Kajiannya nih hukum akal. Nah, wajib, mustahil, jaiz, harus, harus nih. Nah, fi'lu syai'. Nah, fi'lu syai'in au tarkuh. Jadi, taraka meninggalkan atau kada menggawi, kada memperbuat. Ini ngarannya memperbuat. Jadi nang harus lawan Tuhan dua aja. Memperbuat atau kada memperbuatkan. Tadi ada si taat. Kada wajib kada lawan sidin membuat ka surga. Harus saja lawan sidin urang nang taat nini, nah, urang nang taat nini timbai sidin ka neraka. Masukakan sidin ka neraka. Nah, lalu di dalam kajian syariat syar'i. Nah, dalam kajian Al-Quran, "Innallah la yukhliful mi'ad." Allah kada menyalahi janjinya. Ini firman Allah. Ini Al-Quran. Lalu dalam syar'i, syariat kita, menyalahi janji ini ini adalah mengurangi, menghilangkan derajat kemuliaan Orang menyalahi janji ini derajat kemuliaannya tuh hilang, manusia toh, apalagi Tuhan. Jadi kajian dalam syara, Allah kada nyalahi janji. Kalau kada menyalahi janji, siapa nang baamal saleh, ujar Tuhan, ku masukkan ke surga. Siapa nang baamal maksiat, ku masukkan ke neraka. Tek kajiannya. Tapi kalau baca bicara keyakinan akan Allah, kada boleh kita mendikti Tuhan. Wajib Tuhan masukkan dalam surga karena taat unda. Kada boleh. Ini kajiannya tauhid. Beda kan? Maka ada kajian tauhid, ada kajian tasawuf, ada kajian syariah fikih. Jadi di dalam nang jais ini, nang apanya aja, Tuhan jadiakan sesuatu, kada dijadiakan sesuatu. Tuhan jadiakan kita beribadah, Tuhan kada jadiakan kita beribadah. Ini harus ngarannya. Ini ngarannya keharusan, memperbuatkan atau kada memperbuatkan, menjadikan atau kada menjadikan. Keharusan haja lawan Allah. Paham artinya? Secara syariat sinkron, secara hukum kajian ilmu tauhid benar iktikad kada gelincing. Kayapa mengombinasiakan? Tugas unda adalah ubudiyah. Ini aku dicipta oleh Allah mengabdi. Nah, nih, aku dijadikan Allah ubudiyah. Ini ubudiyah aku lawan Tuhan, mengabdiku lawan Allah. Nah, ngaran mengabdi lawan Allah adalah handak minta aja upah. Karena kita kada paham hakikat diri kita diulah oleh Allah untuk apa, lalu kita mencari upah, kita mencari surga. Ada kalau kisah nih, ujar malaikat Jibril datang lawan orang anu nih, orang malaikat Jibril nih datang menemui orang Bani Israel bahari. Orang Bani Israel ini beribadah 70 tahun di khalwatnya, di tempat ibadah inya. Kada pernah keluar 70 tahun. Ini ibadah. Kada bermaksiat, kada ada sebutan maksiatnya di sini, ibadah aja nah 70 tahun. Dan ibadah 70 tahun ini makbulun, diterima. Sekalinya ada inya berdoa, berdoa si orang ahli ibadah 70 tahun teh, sekalinya doanya kada dikabulakan Allah. Ada amal ibadahnya makbul. Makbul amal ibadahnya 70 tahun ini makbul. Sakali berdoa kada dikabulakan Allah. Ujar malaikat Jibril, doa ikam kada dikabulakan Allah. Amal ikam 70 tahun ini dikabul, diterima oleh Allah. Ikam kada pernah bermaksiat. Diterima aja oleh Allah ibadah ikam 70 tahun. Pas ikam berdoa tadi, doa ikam kada dikabulkan Allah. Napa ujar malaikat Jibril, sakit hati lah ikam? Sangkal kah ikam? Sangkal kah ikam? Nah, apa jawabannya? Jawaban si ahli ibadah tadi. Ujar si ahli ibadah, aku ni dicipta Tuhan untuk baibadah. Berdoa nini ibadah. Berdoa nini nah ibadah. Aku diulah Tuhan untuk beribadah. Karena doa ini ibadah, maka aku berdoa. Aku kada sakit hati, aku kada kecewa dengan doaku nang kada dikabulkan. Setidaknya aku melakukan ibadah pulang kepada Allah. Ini mana beribadah sembahyang, beramal-amal lain, diterima betul beribadah, sekali berdoa kada dikabulakan Allah Ta'ala. Ujarnya menjawab, berdoa itu ibadah, maka aku memenuhi hak ubudiyahku kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku kada kecewa, aku kada sakit hati, karena aku adalah hamba Allah nang dhaif, hamba Allah nang hina, hamba Allah nang kada badaya, hamba Allah nang dhaif, hamba Allah nang hina, hamba Allah nang kada badaya, kada baapa-apa. Lalu Allah bafirman, "Hei malaikat Jibril, sampaikan lawan hambaku ini, aku lebih mencintai dengan perasaan yang ada di hatinya ini. Aku lebih mencintainya, aku lebih menyenanginya daripada ibadah inya 70 tahun nang kada pernah bermaksiat kepada aku." 70 tahun kada pernah bermaksiat, ibadahnya diterima oleh Allah. Kada lebih Allah cintai nang 70 tahun tadi. Nang Allah cintai nih, ketika inya berdoa, doanya kada dikabulkan Allah, tetapi inya merasa, ujarnya, "Aku ini hambamu ya Allah, tugas ulun adalah beribadah mengabdi lawanmu. Ulun ini hambamu nang hina, ulun ini hambamu nang bodoh, ulun ini hambamu nang kada bisa apa-apa. Ini jar Tuhan nang kukatujui banar di hati hambaku tuh." Jadi mun handak disenangi oleh Allah, kada usah amal banyak, kada usah amal banyak, cukup di dalam hati andak rasa, unda ini hamba nang hina, aku ini hamba nang dhaif, aku ini hamba nang lemah, aku ni kada bisa ngapa-ngapa. Tek, ini paling dicintai oleh Allah ketimbang Anda beribadah 70 tahun tanpa ada maksiat. Ayo, tinggal kitanya aja lagi. Beribadahnya 2-3 tahun, ada jua 10 tahun. Itu pun kada full jua seharian semalaman. Udah am, ketika baintah kada dikabulakan Tuhan. Bah, apa Tuhan, ulun ini udah beribadah kok kada dibari jua. Bah, menggerunum. Ini Pak Abdullah. Tugas kita ini mengabdi ja, beribadah ja. Aduh, sambil mikirakan upah-upahnya nih tuh. Aku ditulungi Tuhan kan, syukur alhamdulillah sudah. Dikawaakan sidin sembahyang, alhamdulillah. Dikawaakan sidin sembahyang tuh, alhamdulillah sudah. Dikawaakan sidin baucap, alhamdulillah. Dikawaakan sidin melihat, alhamdulillah. Dikawaakan sidin mendengar, alhamdulillah. Dikawaakan sidin melakukan kewajibanku lawan pasanganku, alhamdulillah. Ya sambil betingkaung, alhamdulillah jua. Mbah sudah tuha nih mah, balik Pak Abdullah kada kawa betingkaung barang. Alhamdulillah jua. Ujar nang bini jua, aku kada kawa. Nu dua, nu dua tiga, nu saantum dua antum barang asal kawa ha. Syukur alhamdulillah jua dikawaakan sidin. Marasa aja lamah diri ini nih. Kada aku bisa apa-apa. Ada bisi kamampuan nang apa-ngapa. Nini haja di hati sidin tadi. Siang malam kaya ini aja nih. Siang malam kaya ini aja. Marasa kada kawa apa-apa. Ulun ya Allah hina banar, pakir banar, miskin banar, kada badaya, kada baapa-apa kawa. Pian Tuhan nang kawa baapa-apa, pian nang mangawaakan, pian nang mahandakakan, pian nang manguatakan, pian nang mamampuakan, pian nang manjadiakan sagala-galanya lawan diulun. Ulun ni lagi anum ih gagah banar pang Tuhan ai. Pian jua mangawaakan waktu anum samalam. Lagi anum pina bungas banar jua pang han kaya kopor boy bahari. Udah tuha nang kaya ini, pian jua maulahakan dulu ulun dirabutakan oleh babinian, wahini kada babinian lagi marabutakan. Anjing marabutakan. Kisah aja pang nih lah. Iya, mun sempat anjing marabutakan bangat banar tulang waras aku. Kadada anu lagi nang marabutakan, kucing marabutakan ulun ujar. Ha. Udah. Baanu diri aja dah lawan Tuhan. Baratap di diri. Banyak bangat dosa ulun ya Allah, banyak banar salah ulun ya Allah, banyak banar kahilapan ulun ya Allah. Kada tahitung lagi ulun, kada kawa maingatakan lagi. Tapi pian maha tahu dengan segala perbuatan dosa dan kesalahan ulun. Nang ulun pinta ya Allah, ampuni dosa ulun ya Allah. Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi fahab li taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Tumat-tumat ini nang di anu, intinya handak minta ampun lawan Tuhan. Sudah rasaakan kaininya dalam hidup ini. Samuaan atas taufik Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika dapat melakukan ketaatan. Ya Allah, ya Rasulullah, dikit lagi lah. Jadi, kada wajib menyempurnakan yang dijanjikan siksa bagi orang yang mengerjakan maksiat, karena harus bagi Allah menyalahi sebab ia tiada dibilangkan kekurangan baginya, tetapi bertambah kemuliaan bagi orang nang mendapat kemurahan itu, ya lah. Mestinya asa masuk neraka nih. Nah, dengan kemurahan Allah, lalu orang ini dimasukkan ke dalam surganya. Nah, asalnya orang ini dijanjikan nang jahat, kemudian diberikan nang baik. Asalnya dijanjikan jahat karena minta ampun lawan Tuhan. Nah, merasa hina lawan Tuhan. Nah, inilah mazhab Imam Asy'ari. Nah, lain dengan kata Imam Maturidi. Tiada harus menyalahi janji keduanya bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena nang demikian itu membawa kepada kekurangan tadi. Yang tadi, mbah, amun sidin menyalahi janji kan membawa kepada kekurangan kemuliaan sidin. Dan ini kada layak. Kada layak lawan Allah. Nah, kemudian fawjus sa'id indahu fil azal. Nah, kaza syaqi summa la yantaqi. Kemenangan orang yang bahagia itu pada Allah Ta'ala pada ajalinya, yakni orang yang dapat dengan keelokan kesudahannya, yaitu dimatikan dalam iman dan dalam amal nang saleh, itu dinamakan orang nang sa'idun. Orang mati itu dalam keadaan iman, nah, Membawa iman nih. Nah, dan dalam amal nang saleh itu adalah orang nang said, urang nang bauntung. Demikian lagi celaka nang syaqiyun tadi bagi orang nang, nah, disudahi umurnya itu kafir dan maksiat. Seumpama orang yang berbahagia jua, yakni pada ajalli jua, kemudian tiada berubah tiap-tiap satu daripada keduanya, daripada bahagianya di dalam ajal dan celakanya itu pun di dalam ajal jua. Tiada dapat bertukar sekali-kali atas kata Imam Asy'ari. Jadi kalau sudah dalam ajal ini saidun, kada akan bisa bertukar dengan syaqiyun. Bila urang ini dalam ajalinya Allah, orang ini syaqiyun, kada akan tertukar dengan saidun. Orang ini golongan orang nang bauntung, kada akan tertukar menjadi orang nang rugi. Tapi bila orang ini dijadikan sebagai orang nang syaqiyun, orang nang celaka, orang nang rugi, tidak akan tertukar jua menjadi orang nang said, orang nang bauntung. Nah, lalu jar mun nang kaya ini, iih, apa artinya amal? Ha? Bah, ini payah jua. Pikir baca pandir amal, rupanya amal ini sako nang maulahnya bauntung. Nah, maka jar Tuhan, aku nang maulah ikam aku, maulah gawian ikam aku jua. Ayo pikirakan pang. Kita diulah Allah, gawian kita Allah nang manjadiakan. Masih aja bapipinta. Ini manusia kada tahu dibasa. Kada tahu dibasa ngarannya. Kada tahu diadab. Kada tahu dietika. Pian tu ulun injami, injami napa? Kendaraan, minyaknya ulun isiakan. Nah, kendaraannya ulun injami. Nah, mbah itu napa? Modalnya ulun modali. Modalnya ulun modali. Nah, imbah itu bajualnya ulun pulang jualakannya. Bauntung ulun pulang manjadiakan kauntungannya. Kendaraannya ulun minjami, minyaknya ulun sediakan, tempatnya ulun jua ampunnya, jualannya ulun jua ampunnya, modalnya ulun jua ampunnya, nang manjualakan ulun jua, nang mamayuakan ulun jua. Tapi ulun ngarani pian. Ulun ngarani pian, ulun nyambat ngaran pian, padahal ulun barataan. Kendaraannya ulun, tempatnya ulun, minyaknya ulun, dagangannya ulun, tampat badagang ulun jua, modal badagang ulun jua, sampai manjualakan ulun jua. Pian nang apa? Kaya patung aja, bagana aja. Ulun garakakan tangan pian, tuh, ambilakan wadai ini nih, tuh, ambilakan anu, bungkus tuh. Pian urang, anu, urang stroke pian. Ini supaya paham nih, mun sampai kada paham jua. Pian ni urang stroke nah. Bapandir kada kawa lagi. Liur aja nang titik. Misalnya gitu ta. Nah, nah. Kilip-kilip mata. Tangan manggarak kada kawa lagi. Ulun bawa pian. Bamotor ulun bawa, kendaraan ulun bawa, sampai ke tempat usaha ulun bawa, dudukakan di bangku pian. Nah, ngarannya toko ngaran pian. Tapi ulun nang bagarak di higa awak pian, nah, ulun angkatakan tangan pian, set, ambilakan barang. Muntung kada kawa bapandir nih, ulun pandirakan pulang. Nukar napa pian, Bu? Ini, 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 paman ai, ini, ini, ini. Oh iya. Set, gerakakan tangan, ambil barang ini. Ini sebuting pulang barang. Ambil barang ini. Napa nini dibungkus kah, dikarungi kah? Kada tatalu banyak tuh, jar, dikarungi haja. Minta karungnya. Gutakan pulang. Jual. Jual lah. Kada kawa bapandir jadi masih. Kada kawa bapandir. Nang mamandir, oh, ulun di belakang pian ya. Jual lah, tukar, jar. Nang manukari tadi. Nah, itu duitnya dihitung-hitung. Melihat ai nih mata nih. Mata nang kada badaya nih, muntung nang kada kawa bapander nih, tangan nang kada kawa bagarak nih. Nah, malihat ai nah tangan pina bagarak. Ai, bagarak tanganku leh. Siapa nih manggarakakan? Siapa nih manggarakakan nih? Manggarakakan tanganku siapa nih? Nih, nah, mahitung duitnya. Nah, ayo. Purun leh pian bapadah ni ampunku? Huh. Awak pian haja ulun garakakan nah. Sembahyang pian badiri kawa, Allah nang maulahakan. Purun leh pian bapipinta? Ah, ini urang kada baitikat eh. Kada tahu dibasa. Mun kaini sampai kada paham jua, habisnya sudah. Baik makan untuk kita nah, minum banyak. Yuk minuman nah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, napa lagi? Minum, di mana makannya? Dikawaakannya maangkat cangkir. Digarakakan tangannya manuntum ka muntung. Itu dijadiakannya pulang rasa, rasa nyaman. Ayo. Bila dijadiakan rasa nyaman, digarakakannya pulang butuh rakungan tuh untuk managuk. Guk. Dirasaakannya pulang di parut asa panas nah. Iih. Ayo. Imbah itu kada kawa lagi mandeteksi napa nang diulahakan Tuhan, banyu nang masuk ka dalam nanti ka mana-mana putarannya, ka ginjal, ka mana. Hah, ya tu kada bersyukur haja nikmat sehat. Hah? Dong, garing. Nah, hanyar tahu arti sehat. Udah garing hanyar tahu arti sehat. Aku ja Tuhan sayang lawan ikam. Ikam ni kada kubari nang kaini, ikam ni kada ingat. Hah? Kada kubari gini kan, kada ingat. Hanya. Nah. Tapi tatap aja pulang. Nang ngaran rasa bisi kebaikan ti leh. Oh, ujar nang bini. Aku aur abahnya ai. Kada kawa maurusi ikam lah. Ya. Kawa, awak kada kawa bagarak, muntung kawa bapander masih. Ma purunnya ikam maninggalakan unda lah. Habis harta unda, nyawa aja nang mangalahomnya. Nyawa handak ini unda tukarakan, nyawa handak ini unda nang kaini, nyawa kada mahurung unda lah. Huh. Ini kada mau maampihi lakas panyakit ini, mamati lakas iya. Kenapa demikian? Aku bisi kebaikan ini nang salah nih. Ini salah fatal nih nih. Malah puluhan tahun aku mencariakan ikam. Gawiakan ikam, handak rumah kutukarakan, kada handak rumah di perumahan biasa, handak perumahan elit kutukarakan elit, motor handak kuutangakan, aku jua bayariakan sampai lunas. Pas unda nang kaini, ma purunnya ikam ni kalakan unda, purunnya ikam kada tahu-tahu lawan aku, mati jua aku jar sidin, mati ha jar nang bini, apa bar, nyamannya balaki hanyar jar. Aduh. Sunyi-sunyi ja. Sunyi. Sunyi-sunyi ja. Sudah. Ayu ah. Katimpalannya aku nang kaini. Ya Allah, beri kesabaran ulun nang kaini. Kada kawa jua ulun maelak. Pian maandaki ulun nang kaini. Ayu ah. Ulun suka rida ya Allah. Berikan di hati ulun ni ridha dengan takdirmu ya Allah. Berikan di hati ulun ini menerima dengan ketetapanmu ya Allah. Ulun suka rida ya Allah. Ujar Tuhan, dosa ikam kuampuni. Dosa ikam kuampuni karena ikam rida dengan ketetapanku. Amun dosa diampuni, kada ada lagi arti dunia ni, kada ada lagi. Amal saleh kada ada, ada, udah dosa diampuni. Ini mun ada ilmunya kita ni nyaman. Ada ilmunya nyaman. Ditahuakan oleh Tuhan. Sadar diri, ya Allah, pian jua barataan maaturakan kaini. Anak ulun ganal nang kaini. Kadada lagi bapander, bapala banar, nang buntung, nang batalu nini. Diganali sudah, kaya tong awak. Heeh. Susu. Mulai susu kuda sampai susu beruang, abah tukarakan. Mulai bungul sampai pintar. Mulai kada tahu apa-apa sampai tahu apa-apa. Mulai kada bisa ngapa-ngapa sampai bisa, bisa. Abah nang kaya ini kada dihirani. Kuitan-kuitan nang handak jasa anak. Stop! Ampihan! Jangan lagi nang kaya ini. Tugas kita, kewajiban kita nang apa? Pertama, ketika inya kakanak, tugas kita menjaga kesehatannya, tumbuhnya dengan baik, mendidik inya, mangganalakan inya, manyakulahakan inya, imbahnya mangawinakan inya. Bis, ya Allah, apa nang Engkau wajibkan kepada ulun terlepas, ya Allah, hari ini. Ulun minta ampun, ya Allah, apabila selama ini ulun kada maksimal melakukan kewajiban ulun sebagai abah dan mama lawan anak ulun ini. Menangis itu bukan menangis nang ngapa-ngapa. Allah ni mancabut sudah kewajiban sauting. Syukur lawan Tuhan. Ada ni mulai ingat jua kah kada lawan uma abah. Udah tuha, udah pintar ini kuitan kini. Takutan banget bapisah anak. Takutan kalau kada maharungi kuitan kena mun sudah tuha. Ai. Di mana maandak keyakinanmu kepada Allah nang Maha Pemurah, nang Maha Menolong, nang Maha Menjaga? Aku asal Tuhan aja kada jauh dari aku. Maksudnya apa? Pertolongan Allah kada jauh dari aku. Suka rida. Aku biar bini bukah, biar laki ninggalakan aku. Aduh bapak, aku biar surangan jua. Lakinya lagi sihat bukah tarus. Tumat-tumat, kunjungan, tumat-tumat. Aja nang bini kada apa-apa jua, aku mahir aja, lagi sihat aja aku tinggalakan. Lagi aku garing lah ya. Tapi kada boleh berdoa mun kaya ini, Tuhan ai, lakasi aja mati sudah, jangan jua. Salah nang gini. Udah nah, liur sabar nah, mengucap ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nah, minta kesabaran tuh. Kan bilang ya Allah, ya Allah. Bah, handak ditarusakan. Bepusut kadada sidin. Nyaman am sudah. Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha zahrak wa rafa'na laka zikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Tarik napas, hu, keluar Allah. Nah, khusyuk. Habis keluarga tuh meninggalkan seorang, habis pecinta seorang, pengikut seorang, nang selama ini seorang bantui, kada peduli lawan seorang, sakit hati, kada. Wih, ini hebat, mulianya surah Al-Insyirah ini. Tabuka. Ini nang dapat sir Tuhan. Nah. Ini di lingkungan sederhana aja di rumah kita. Nah. Ayo sudah ampihan kita. Jangan berharap lawan anak, jangan berharap lawan laki, jangan berharap lawan bini, lawan Allah aja. Minta tulung lawan Allah. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan sedikit taklim kita pada malam hari ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu nang manfaat lawan kita barataan dunia sampai ke akhirat. Amin. Allahumma amin. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau di dalam masjid yang mulia ini, ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa ibu bapak kami, ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa istri kami, ya Allah, suami kami, ya Allah, anak cucu kami, ya Allah, sahabat-sahabat kami, ya Allah, jiran-jiran kami, ya Allah, tetangga-tetangga kami, ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepada-Mu, dalam bersalawat kepada Nabi-Mu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, dan berkah kedua orang tua kami. Ya Allah, selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami, ya Allah, dalam keadaan husnul khatimah. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta halal ulun, minta ikhlas ulun, minta ridha lawan pian barataan zahir batin, dunia akhirat. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ya.